Bukannya wani. Ubah, ubah, ini ada ubah. Ada masa ubah-ubah lagu. Eh, gara-gara dia. Mana ci band ini masih mau panggil. Eh, kamu menang yang mana, mana? Sing, play tuh. Menang yang mana? Kurenane buka nyawane. Uga-ugain sing uuin. Eh, perasaannya mau menang mana, mana? Coba ulang. Menang, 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 menang. Sobat jengah, ienahen jani. Oh, saja udah benar. Menang, menang. Oh, udah jelas. Menang, menang. Kurenane buka nyawane. Oke. Oke. Sing kum sajan lemon. Ora menah-menah sudah diorin. Nah, nah, makanya mungut itu. Ji, tolih nak kenyem Swan Dewi engken manis. Nih. Makanya yen ci merayu seorang cewek, tinggal malu nek lu tuh kan jegeg apa sih kan bentuk muka maro. Main gending. Terus Swan Dewi kan bentuk mukanya bulat, bulat, senyumnya manis. Manis. Cara lagune ini. Engken cara lagune. Manis, manis, manis kenyaman adine jegeg. Adine terbayang sayang. Adi adine ngelah. Sebilang peteng lemah beli menghayal. Adi ada dini di samping beli. Aduh. Beli melayang. Pules bangun nyeduh kopi misi kodo hangat. Hani ngayahin beli dini sebilang wai, aduh. Anyang, anyang. Boleh tuh. Demi langit, demi bumi, demi bintang. Demi goreng. Demi goreng. Ya pin seduh ban yang hangat cinta beli tetap mengembang. Yen ning adi sing terima, sing percaya. Singaraja. Yo. Ya tun aja menek nungkun pangkung hal tetep angurin. Dagang nasi, dagang banten, dagang sate, dagang canang. Artine? Yen Swan Dewi nyak nganten ngajak beli hidup santai, otake tenang. Oh, dua kecap, nih, dua kecap. Nah, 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 ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngalih, ngalih, sih. Nah, nah. Weh! Jaja uli, jaja ina misi kula. Sayo, sayo. Eh, itu bertaruh nama Pertiwi, mana itu gitu orang mah. Ah, iyo, ro, ingang malu, nai. Coba ulang. Jaja uli, jaja ina misi kula. Sayo, sayo. Artine? Nembak dua, nembak dua, buin, buyo, buyo. Wale, ya. Eh, bener, tadi Jibril. Lila lilu, lila lilu, lila lilu, lila lidang. Artine? Ya pen tua, ya bo payu, jambo payu, nu tetap ganteng. Lila lilu, lila lilu, lila lipong. Jambo payu, ya bo payu, bungu ciompong. Nah, ci jani nah. Nah. Ingat, Dik. Nah. Lila lilu, lila lilu, lila lilu, lila licin. Apa tuh? Yang lemot, yang bagus, yang rajuno, yang lemot, nyinying. Apa tuh? Nyinying. Apa? Nyanyang, nyanyang. Ning. Apa tuh? Nyinying. Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying, nyinying. Jadi gini, jadi naik. Iya. Jauh. Mudah oleh itu nih, mau gedéan lah, gua gedéan. Jadi wicara di jagat ini, di jagat. Jagat Intaran. Oh, jagat Intaran. Sing ngodo. Engkén. Sekat, nyang kadén bakat atas itu, nyang kadén tuh. Saja. Ora ada di masyarakat mara-mara. Dadi parokan. Dadi pantauan, engkén carané jadi menanggulangi bencana ini, musibah ini. Rupuk sing karuan tak bumi ini. Jadi paling melah kan nangkil ke Kesiman jadi malu. Nah, dane, dane Gusti Patih, dane. Kengken patut depang ilang yo wicarane. Iya, iya. Nya ya segar. Depang awang apa nak saja. Apa penyebabnya? Hah? Anak angkelan jadi. Lah, lawan ke Kesiman jadi. Ayo. Pun ngono macam saja. Ai.